Gakeresiti, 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 gakeresiti. Uhamagara se niyo kuba bakwibarutse. Gakeresiti, gakeresiti. Akagongo nyuma rakadimudimu. Gwe gakeresiti, wenda guhamagara gohe kunyitaba, ureka kunyitaba kubera iki? Mbura akadimudimu, wewe wageze ngaho imbere yanje gusa. Sawa, wewe uriko uraka kunyitaba. Kuko umuntu uhamagara buri umwanya, buri umwanya, buri umwanya ngo we gakere, we gakere siti. Ntugende ugahamagara sana yo. Akoze cyane. Urazi ikintu cyari gihari rero? We nta kintu wavugana na muzehe. Imuzehe, muzehe ibiki? Sawa, akazi rero yari yambwiye wamutumye ngo kabone, ariko kubera uriko uranka kunyitaba, ngiye kumubwira yuko ntigeze ndakubona. Sikazima cyane nomero ziwe za telefone ufise. Oya, genda bukebu. Ntaco tuvugana kuko wamaze Oya. wamaze kumbwira nabi. Oya, nzopfuma ndagucorera. Rekura. Ese abantu bo babaye gute? Ashiya. Bose ndakira ndacana amvuye ndakira. Shaye musi njyana agakiresiti, uyu musi sinzi yagiye kwe. Gakeresiti, gakeresiti. Wewe gakeresiti. Genda sho hamagara sana yo. Oh, anyumviriza. Mbega turahora ku meza saa sita kuko Muri tasange ntunyitaba basi. Ndakwitaba, ndakwitaba, ugomba umpiki. Cyane aho wasigaye warabaye. Ushobora kubona umuntu ariko arirenganira ngo gakere, gakere, gakere siti. Ibi kintu ubu. Reka shani ndi. Niwe ndashobora gutiza ikintu kweri akamera imyaka n'imyaka utarakimereza kweri. None hajya uriko urampamagara byari byo bikica kiboneka ubunye. Nanone nawe uraza kuva ngaho utakimpaye. Ikintu wantije. Ah, yo. Oya, reka. Oya, umviriza. Nta ngorane. Nta Iki. ngorane, umviriza. Ntushaka ya mpuzu yawe? None kinarondera n'icyo nshaka yongeye. Ya mpuzu yawe. Hari ikindi. Ah, kandi urakoze cyane. Umviriza. Eh. Je ndiko ndanihuta. Ego. Wewe nta ngorane. Wesa- Kuko unzogaruka unyongere. Ntacyo, niwe nturi umuvandimwe. Sawa. Komera ni kuri kwimana. Okay. Asha. Oya. Oya, kiri kiba. Garuka. Asha, wewe mvuka. Wewe mvuka. Oya, iki ni kibaho. Ikibaho. Uraho impuzu yawe. None se inye. Iki ni kibaho. None ingene unayibona imeze uko. Oya, umusima wa hariko kwizina. Oya, mwishwanje. Oya, mbwira hariko kwizina umusi yi. None itariko nayiguhaye imeze uko. Gasha kuma gasha umuntu yimberewe nabi. Oya, mungu kuko imana iki ni kibaho. Ni nikibaho gute? None bwo umuntu abatije mwambarana inzembe cyangwa Je inshinge. none kwa muganga nta bitaro rimwe ntaraja ko barase kuntora inzembe. Reka rero. Navuga ngo ni inzembe. Rero nawe ko ufise inzembe mu mutwe ni kuri kwimana. None zoba mu mutwe gute nayambaye ku mutwe? Toka mushenzi. Nawe mushenzi ngo toka mushenzi, ugaruka kuyitora untuze kandi. Ugaruka abo abo uganduriye n'amawashi. Nagwaye impuzu. Aratomishwanje. None urayitaye? Nihi jewe ntanayambara, noyambara je. Ubona je ni nambaye zimeze uko je. No. Basi baye ndakubise. Usika Yewe nagukubitana. Impuzu. Urabona impuzu.